Agnano vidéo za io. Ke vidéo nakaty riavako aby. Za gaga. Tegna gaga za. Tsy haiko ino dikany. Mahagaga za. Mbala tsara antsendraka vahoaka jiaby viavy indrindrandrindra. Viavy indrindrandrindra andeha agnontaniako misy fagnontaniana apetrako ny an'ity. Fôtony fô marandraigny igny za naregny volagna tsy tokony regniko. Olo tsy nagnotany baka izy fa niteny nidemandy za mizy. Ino mahavianao olombelogno malagasy tsy tia mijaly antaninazy? Zegny tiako question raiky mipetraka. Question raiky apetrako. Raha ohatrohatran-draha ke misy olo mahay mamaly zegny za ravoravo izy koa voavalinarô zegny za ravoravo. Tiako za koa amparignesigny valiny. Ino maratsy atiavan'olo mijaly antanindrazana anazy? Ino aviany za mivolagna zegny? Misy antony. Ino ny antony? Ambarako eto baka ny antony fa tsy asitroko. Fa misy indroendroe telotelo ity mijanogno araiky ty. Fa misy indroendroe intelo zaho za andeha hifindra iloza. Allô tsika. Andeha hifindra plasy za. Ialako ato. Andeha hifindra plasy za. Andeha voneko antsendraky motro ny lokinahy. Fa za antsendraky mosary. Lera za mosary za manogno izy. Aty mizatra mihinagna ndraiky fô agnatiny andra raiky. Bon, eto zegny za niany. Za nisigné amin'ny zanak'olombelo. Tegna zaho nisigné amin'ny zanak'olombelo. Allô tsika. Ke ino maraha tsy atiavan'olo mijaly antanindrazana anazy? Fagnontaniana raiky apetrako. Ny raha tsy atiavany mijaly antanindrazana anany mahagaga zaho. Ke tsendriky nambarako amizay ino dikany aviany za mametraka le fagnontaniana. Aviany za mametraka le fagnontaniana fa misy indroe za koa tsy nitelotelo za zay demanden'olo ami za viavy. Zegny aviany za amy viavy agnipitrako le question ty niany. Na dia lehilahy aza izy koa mahay mamaly ino dikan'zegny tiako magnambara fô. Olo midemandy za ami. Za tsary midemandy olo ami fa olo midemandy za ami. Sauf c'est que olo jiaby aminaka jiaby teo demandeko en ce moment parce que za nisy problème tamy compte-naka raiky taloha nouveau compte-naka ampiasaiko jo io. Donc là za midemandy. Fa ireo midemandy za mi-accepte. Après amizay miboaka amizegny ile aia anao mipetraka aia mbanao. Parfois za magnontany parce que nono za zegny tsy tiako magnano ami olo tsy lafaminaka. Za be fagnontaniana za koa demanden'olo ami. Igny amizay baka izy magnambara izy aia. Za koa magnambara koa za aia. Anao misy chance ozy. Raha zegny tsy indraiky, indroe, intelontelo,
olo midemandy za ami magnaboaka volagna zegny farany bakako. Ary izy ny olo koa fa nagnaboaka volagna magnano karaha igny aminaka, izy tsy tia andeha hikoragna aminaka fa itavako izy fa misy intérêt-ndraha tadiaviny. Izy efa supprimeko edy izy amin'ny Facebook-naka. Tafa mandiniky baka za. Magnino viavy ty magnontany magnano karaha, mivolagna magnano karaha zegny. Magnino ma viavy ty mandeha mivolagna karaha zegny. Asa misy olo tsy intelligent, fa itavako izy ndraiky karaha olo izy, olo intelligent izy, bon éduqué. Fa le volagna, misy volagna mety alatsaka amin'olo, misy volagna tsy mety alatsaka amin'olo. Amin'ny fotoagna misy atsika zio io faranandro ko navako e. Ke anarô tsy mba irinarô hijaly an-tanindrazananarô. Zadrako ny mijaly an-tanindrazananaka rô za fiera e. Za fiera. Raha za koa an-tanindrazananaka za tsy raha maregny mijaly. La vie tsao tsy vita fo. Zegny nataoko za ty teo ta Madagasikara ta. La vie naka discothèque tsao tsy hitako. Ya, kiakandra za mandeha miasa miaraka amin'ny mamako ary. Tata mamako magnano zay nanana restaurant, iry zanako tariminy io, za mitata irô. Fa za koa za koa mahita asa igny za foroko, za roso. Magnano asanaka za. Ya. Ke za tsara nalahelo e. Nijaly tantanindrazananaka za tsara nalahelo. Ne za ty navy nisy andra za prépare voyage-naka za marary. Tsy haiko ino dikany. Voyage-naka tsy najanoko. Fa za nangataka ny vavaka tamin'i Jesosy za. Jesosy io. Izy koa ny fahafatesagna diako ty Madagasikara agny, que ta volonté soit faite. Izy koa tsy fahafatesagna diako agny fa mbala pour que je vais vivre encore une fois, que ta volonté soit faite encore dans mon voyage. Za nandeha fo. Fotony za eko andeha hody an-tanindrazananaka za. Ke za drako gagagaga amin'ny fivolagnan'olo, kirô magniry holitra an-tanindrazanandrô io e. Magniry holitra, voilà, c'est ça. Magniry holitra an-tanindrazananazy izy tompony. Za drako magniry an-tanindrazananaka za e. Ny olo an-tanindrazananaka hagny edy, ny ririko bebe kokoa. Iriko za tsy mikilokiloko jalindrô e. Za tsy mandiniky zegny feky fa en force irô an-tanindrazana. Igny ny riko e. An-tanin'olo aty kondrako. Nenao miadana be karakôry aty. Nenao manambola be karakôry aty. Aminaka drako tsy haiko jery ny sasany e. Fa misy ndraiky baka olo tsy jery raiky amin'ny tena, olo maro sambola amin'ny lohany, sambola mijery. Fa tinay aty koa zay maty aty, zay la famille tena hitondra tena andeha agny, ne bien-tena velogno fo mandeha 1400, 1600, 300, 200, zegny ny farany mora. Olo velogno zegny. Se. Ke ny bolongampaty maty baka an-tanin'olo aty andeha hody an-tanindrazana agny. Pizegna bongampatin'olo araiky. Mipèse combien il est faty. Arakaraka ny avintesany le olo agnifagna frenany. Izy amizegny tsy mba fagnatiny cercueil, tsy mba olo andeha hihanjona agnabony sezy ary izy agnifagna lafo be igny fa andeha amin'ny malarière agny, amin'ny porte bagage agny agnifagna lafo ny antena olombelogno mitondra izy. Tsy raha mahagaga anao ze? Za drako tsy ataoko volagna karaha zegny amin'olo andafy e. Anao misy la chance e. Maro raha tandremanay aty zay andafy aty. Aty tsisy la chance. Anarô mahita vadiagna anarô Madagasikara agny, mahita vadiagna avy aty, igny ny anarô misy la chance. Ya, anarô igny misy chance aminazy.
Fôtony anarô nahita vadiagna vadinarô nangalanarô misy olo misokipa anarô anarô tsy andeha tsy maintsy mijaly fo ndraiky fa tokantragno fa izy ejegny izy koa fa andeha agnarabady tsy diarovanakôho baka oabolagnan'olo taloha igny koa fa andeha anambady tsy diarovanakôho mantsiny izy ô karaha igny ataony gony tokantragno mangitry izy ô karaha igny koa ataony gony tokantragno donc aza magniry sansin'olo drako mandinia didy folo areha didy folo aza magniry fanagnanan'olo zegny agnatiny didy folo aza mangalatra vadin'olo aza manampanga olo aza magnody raha magnampanga baka doko zegny doko diga aza mangalatra vadin'olo aza miampanga aza tsy haiko eka ny magniry fanagnan'olo tsy mety agnatiny didy folo aby raha jiaby aza mangalatra aza magnasaha aza mandenga aza tandremagna raha jiaby mioregna amin'ny Jesosy Kristy ny fônao fa ny fagniriagna fanagnan'olo voahozogno anao amin'igny atizeragn'Andriamanitra mitoetra agnatiny fônao zegny ataony fitoeragna antsika olombelogno ty anjaranao mbala hoavy fo anao geny ke nidikan'ny ty anao volagniny igny drako za drako nanjary nandinidinika mbala anao nisy chance anao tsy nisuprimeko tout de suite tagnatin'ny Facebook naka fa volagna igny farany tsy tiako za ty ambarako anao aminaka lafa minaka fa olo andeha ny mafami tsy tiako loatra mangala izy ami donc olo koa mbala vo hitanao alevaleva honogno volagna ataonao alatsakanao minany zegny ataon'olombelogno anarô tsy aiky betibetiky tsy aiky vaizo ty tsy magnano hendry fa hendry tsy hampy mampandinidiniky olo za tsy tsaiky zegny fo raha volagny fa mahalany fagnazao ny lohan'ny vidéo naka zegny mahalany fagnazao ny olo efa an-tanindrazagna agny magniry olo tsy an-tanindrazagna anany za ty rô ny an-tanindrazagna agny niriko bebe kokoa fa za ndraiky olo fa zatra ny vivre tiky za ty koa ty ny tiako fôtony afa ty ny fivelomagna anaka iriavako jiaby agny za manigny rô ne za tiako nisy vôla isan-taogno mandeha Madagasikara fa tsy vita ke zegny fo vidéo naka ke fagnotoniagna raiky mipetraka ino ma ny dikany ny olo efa an-tanindrazagna magniry olo tsy an-tanindrazagna anany za mahagaga za fiainagna zegny ke zegny izy ke mampitapita hafatra aminao fo za fa anao ny nisy chance drako hely anao nisy chance parce que anao tsy nisuprimeko tout de suite anao volagna igny tsy mamango aminakahy zegny